Амалхъом адӕмӕн семинар сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Фембӕлды сӕйраг темӕ уыд, бизнесӕн паддзахад ӕмӕ банктӕй ӕххуысы цавӕр хуыз райсӕн ис, уый. Финансон куыстуӕтты разамонджытӕ ӕрныхас кодтой, пандемийы рӕстӕг цы ног программӕтӕ фӕзынд ӕмӕ дзы куыд бацархайӕн ис, уыдӕттыл. Уыимӕ цавӕр гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Пандемийы рӕстӕг кӕй куыст фӕкъуылымпы ис, уыдонӕн фадат ис кредит ныллӕг процентимӕ райсын, цӕмӕй кусджытӕн мызд фыст ӕрцӕуа. Уымӕй уӕлдай ма гӕнӕн ис ӕмӕ кредит бафидыны рӕстӕг фӕфӕстиат кӕной. Самым востребованным продуктом является кредитование по ставке до 5%. Арӕхдӕр фӕфӕрсынц 5 процентыл кредиты тыххӕй, фӕлӕ ма хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ кусӕм 8 5 процентыл кредитимӕ дӕр. Уыцы продукт у пандемийӕйы цы къабӕзтӕ бахъыгдардта, уыдонӕн. Кредитон каникултӕ пайда сты, уымӕн ӕмӕ коронавирусы аххосӕй бирӕтӕ сӕ куыстӕй фӕхаудысты. Ӕхцайӕ сӕм фӕкӕсын хъӕуы, цӕмӕй цасдӕр рӕстӕг ма фидой кредитӕн ӕмӕ сӕ къӕхтыл ногӕй слӕууой. Такую передышку. Ӕрӕмбырд кодтам амалхъом адӕмы. Кӕд сӕм ис фарстатӕ, мӕнӕ взӕр низ куы уыдис ӕмӕ сӕ куыст куы рлӕудис, уымӕ гӕсгӕ сын государство скодта ног финансовый продукттӕ. Мӕ уыцы финансовый продукттӕй цӕмӕй амал кӕной ӕмӕ сӕ пайда кӕной, куыд сӕ пайда кӕной, уый тыххӕй.